ae nea dom hominum di uom quo voluptas alma venus, cae li subter la ventia sinna, quae marna vigerum, quae terras frubi frentis concelebras, per te quoniam genus on animantum concipitur visit, quex sortum lumina solis te de te fugiunt venti te nubila caeli ad ventum quotum te visuavi stae dalla tellu summittit floris tibi rident aequor apponti placatum quon itet diffuso lumine caelum. Nam simulax speciis pat factas tuirna diei, et reserata viget genitabilis et reserata viget genitabilis aura favoni, aereae primum volucris te divatuum, quo significant in itum perculsae corda tua vi. Inde ferrae pecudes per sultant pabula laeta, et rapido stranant annis, et a capta leporete sequitur cupidee, quo quam quen du cor per mariac montis fluvios quo rapacis frondi feras quo domus avium campos quo verentis omnibus in cutiens blandum per pectoram morem effice sut cupidigen rap saecula propagent. Quae quoniam rirum naturam sola gubernas, nec sine te quequam dias in luminis oras ex oritur, neque fit lightum, neque amabile quicquam te sociam studios scribendis versibus esse, Usse godirium natura panger conor, memmia dai nostro, quem tu dea tempor in omni omnibus ornatum voluisti ex keller ribus. Quo magis aeternum ta dictis diva leporem, efficut interea fera molnara per maria terra sonni sopita quiescant. Nam tu sola potest tranquilla pacil vare mortalis, quoniam belli fera molnara mavors armipotens regit, in gremium qui saepetum si regicit aeterno de victus vulner amoris, atquit a suspiciens terti vic reposta, pascit amor avido sin ian sin tede avisus, equat vopendet resupini spiritus or, unct tu diu actuor recobantem corpore sancto quer super suavis ex sur loquelas funde petens placidam romanis incluta pacem. Nam nec nos agaroc patriae tempor iniquo possumus aequo animo nec memmi clara propago talibus in ribus communi des saluti. Omnis in impersi divum natura nec essest, immortaliae vo summa cum pac fruatur, si mutap nostris rebus si iuncta quo longi nam priuata dolorum ni priuata periclis ipsa suis pollens opibus ni lindiga nostri nec bene pro meritis capitur nec tangitur iera Humanam toculus foidi cum vita ia quiret in terris oppressa gravis op religione quae caput a caeli regionibus ostendibat horribilis operas pectu mortalibus instans primum graius mu mortali stoller contra est oculus ausus, primus quop contra, quem neque fama deum nec fumila, nec minitanti murumur compressit caelum, setio magis acrem in ritat animi virtute fringorut arta naturae primus portarum claustra cupiret. Ergo vi vira vis animi per vicit et extra processit longi flammantia moinia mundi, at quam immensum per aggravit mentani moco fert nobis victor quid possit oriri quid nequeat finita potestas dinique cuiqua quanam sit rationat te terminus haerens quari religio petibus subiecta vicissim obteritur, nus ex aequat victoria caelo. Illut in his ribus verior ni fort rearis impia tira in ir elementa viamque in ducredis celeris. Quo contra sae pius illa religio peperitz cel rosat quimpia facta. Aulide quo pacto triviai virginis aram ifian assaitur parun sanguine foidi, ducturis dana um delicti, Prima verorum cois simulin fu virginios circumdata contus ex sutraque parima larum parte profusast, et maestum simulanta rasat stare parentem sensit et unc propter ferrum cilare ministros, as pectucus uo lacrimas e funder civis. Mutam et tu terram genibus sumissa petebat. Nec miserae prodes in tali tempor quibat, quo patrio princeps tu narat nomine rigem, nam sub lata verum manibus remibunda quat aras diductas Non ut solemni more sacrorum perfecto posset claro comitarium en set casta in ceste nu pendi tempor in ipso, hos concideret, magtatum maestaparentis. Exitus ut classi, felix faustus quod aritur, tantum religio potuit sua dere malorum.